Nongdaina Ima Nachase Ima Wahanda Pokumachane Bigling the Hato of the Vinaralne Tainane Imana Fangliba Imana I was Tati Sigimara Nasa Kangze Kanglabaso I Karishu Hydra Maram de I knew Pamachane Pok Penetraga Siva Gidama Kariki at Hana Wazarugane Imanu my view Imagiti I am a monkey bada Tungilambida among Karisula Benate Hena Nuaina Nokna no Hinglakine Nasi Kapsinara so no more disoidana Makalam the Noko Panglakane Imagi Nungai Pumba Garama Matam the Oigane Aimuna Kangze Nacha Moina Imagi Nungai Pina Vagidamakne Aina Tangli Bokong Tangse Kusum Pubale Cre Jantoidi Kanana Laliba Kanana Chumliba Sunkang he Kangrabani Mane Kusum Nangang Lagana Mane na Chumba Mali Amuksu Matay Nangang Lagana Matay na Chumba Mali Mane na Kapasu Yeng Bangamde Matay na Kaplasu Kapayaw Sili Nongday na Pengine Tumnabatong naro Hairi Katam na Changki Aduga Pamung da Upsilaga Hiptay Mitagi Pisu Tapna Sintarai Nongday Remba Kusumsu Santoy na Tiemlaga Tumin na Kre Nongday Remba na Famung da Hiptabaga Ngayhak Leraga Ichan na Kola Muktarai Nongday na Tumdribo Nangbo Ichan na Tumdriye Ado ay wangang laoyge Yambung tumo ay layik yenge ba Hoy yengo ngang laoyge Ichan na Kolga Pairaga Laybasida Nongday Rembagi Tamoy Mahi Chelakle Mamana Taramliba Konda Mayamdu Tapna Mangkibagum Taurakle Mobile du yenglaga Mapi Sintazay Ahing Sidi Ichan na Sangbiraga Nongday Rembabu Tumhan Birami Nongday Remba Sangboyna Lairik Paraga Layre Ichansu Kusumsu Nongday Rembasu Animak Amata Hagot Narakrabada Jantoy Matanta Tapna Imung Loisinjari Sumang Waitay Ringeda Tayal Bike to Break Fabangam Dabadagi Jantoy na Taydiba Adu Henjilaga Kamai Wai Sitnana Tayringeda Sumayna Taurokpasi Nupigi Khwaidagi Sauning Basingi Manungda Amani Kalendagi Karafaba Ayingbada Tayba Oibanina Sauning Bana Jantoy Tayalda Matong Maram Kangdana Machindu Kaptarai Jantoy na Namidudra Dari Thori Dikangi Hamba Hidro Aina Darusin ang Togira Nupana Kogi Minato Watabakta Masing Tadaba Waram di Waram may Kangda Tono Ayingbada ni Tayise Nasana Kep the Kangdu Sikarigina Tayaldi Jantoy na Pedeng ang Lakpa Aduda Toy na Ngagpadi Oide Hana Ichan nasu Mangonda Tatana Asum na Nganglambani Kuina Asum na Mangonda Nupi Macha na Nganglakhidrabani Aduna Jantoy na Ngangagpaduda Maya Karaga Nokmi Tauraga Yenglagalay Mana Ngangbada Nokpaduda Jantoy Amuka Hena I Haigalagle Tayalgi Mangda Lepaga Kudom Bisinglaga Ay Nangsin Nangondane Harawda Ngangbani Kaina Kaliraba Nangido ha Nasaktuga Tayalgi Mafamda Haukibada Ichan na Mangonda Chaythangba Taurambadu Amamamta Oina Songthoragle Jantoy na Masinu Pase Miyam Kariba Thainarangani Kutia Siga Nangba Sakpadaga Maya Higaladana Kangina Manakta Layriba Baketa Yauriba Isingdu Haijin Gadabagi Tangalai Adubu Tayaldi Laikiba Fibamdagi Machi Amata Lengdana Jantoybu Nokmi Tauraga Yenglagalay Jantoysu Tayalgi Adugumba Matau Aduda Ising Haijin Bangambadi Hairunu Ngakna Mata Manini Masinu Paside Tayalna Panabunung Hairi Machin Macha Siga Tauribase Nganglo Jantoy na Tanggalamba Baketu Tamaga Fet Laytuoga Waitay Bahauki Jantoy na Nangari do Yam Tunahando Natradina Nankazugot Wayong Sara Tayal na Indoro Jantoy na Nasaktuka Chanabo Wangak Tangangine Yaning Disoada Tayal na Nanakta Adum Layrage Kalaga Ainade Jantoy na Ikay Bakang Nase Tayal na Nupa Nubu Nupi de Ikai Narade Kamaina Nupa Nupi Nuksinaba Koina Balay Daurigeba Jantoy na Jat Amani Neside Tayal na Adumaina Sauri Ngangudu Pakchaba Laytrehe Jantoy na Kana Hangbalak Pano Tayal na Nang Jantoy na Kari
Tayalna Nangbu Thoi natro Chanthoi-na Kanai thoi Tayalna Aigi thoi Chanthoi imung lomda hairap yengjai mane hoi thorakpra haina Tayalna Imasi thorakte aduga noina taisu thoraktriye aigi thoi hairakpaduda loire Chanthoi-na hainadaba pokjaba aduna wai taibadu prap loisilaga imungda changba haurai Tayalsu nanghawroi matagum inarai Chanthoi-gi tungda Chanthoi-na Aino Tayalna imungda changjaba Dauba Khangde Nang aigi khuta sirani Nangi khuta sibadi aigidi laibak sathina fawani he Kari nupana nangbo Thamoi sengjaba nupane Chanthoi makhwang metlaga Nangna pamisi kaina sengna hayo Aina pamba nangna piba ngamgadra Kay pami bana Khangningbra Hairo apamado lauraga nang yam thuna chatkra Adudi kaida yadoiba Chalo hairo apama piraso Nangna apama pibada aina chatkani Adubu aina nang pame hairadi nangsu aigi tung inaraga chatpatabani Nakasayda kupanga thardine naming kauni nang Tayal hauna nokthorakle Mana noklakpa khunoktuda Chanthoi-di manega mataiga tarani khanbada kijaba pokjai Chanthoi-na Nokanu kainone Tayalna Nasaktuga aibu ngahonba ngambase nangtani ko Kariba Nungsiyeba Chanthoi makhoidau thitpana loire aduna Tayalgi makhuttu ta pairaga chingba hawi Chalu law nang kuinaga lehenba yaba nate Khut pairaga chingine As kari nupana nangba awan chabasiba Tayaldi Chanthoi bulaknaba nungaiba ama yauna makhut thangjilaga hairi Seba chingkino bamta kupak na maida thagi su haikidai tharo se hayengwa inakta lairakandadi kupak na thabagi mahutta ha Michiga khachilai Chanthoi sauningmanbagi Tayalgi masam lamaga phoiba haurai tanja chadana kusum su thorai Tayalga Chanthoi-gana masam phoinaraga leirambaduda pungak-ngakna kusumna Karino noi anina tawridubo Chanthoi Tayalgi masam phoirambadu thadorakle Tayaldi mabuk pairaga nokli kusumna Natteba karino na khoyengna tawridubo Tayalna Imasiya Tik nokli maduda Chanthoi-di machin tumthoklaga Chanthoi-na Nene masinu pase ekhoida changhangumse nang kusumna Yare nataigina manabane nangbu amukta udribo Tayal kaubane nang tamose Chanthoi-na saktasiga mingdasiga Tayalna Athiba nupase nupi masak phajaba thungnagali ko imase Kusumna Ha Chanthoi-na Nang sini Phet lauraga changkhre Tayaldi adum nokli Kusumna Ihe yare nang bukhara noide Tayalna Imase laknaba sathina nungai leirambai wanida Kusumna Ha angang oiri taurine nang saunu ko Kaidai saubuno da imase bukli tatpa tare Nungonda khaktani mana chinkalise wa kaya ngangdabani thoina Oh ado nongdarimadi imase Kusum sakfam khangan hanjilai maduda Tayalsu noklambadu toklaga tapna kusumda hangjarai Imase kaidorage nongdarimba ngarang saunabra Tayal nangi marupse karamna ngangnagadabano ai khangdre Imase mabu hana dawna adum tawribra Hanadagi saruk chama henjilabane wa ngangnabaga yade nangbu nangi marupta wariga sadrabo Saribani imase adubu mana khalise karino aisu haifam khagdre Imase amuktanga rehabilitation center da thamsira Anirak ahumlakti sure kanaba laite tawge yauna tawba manba mawong ama Imasina tatana uba phangle Imase aroiba upai oina ai mahakka khangnaribi nupiduda wari sarage aduga mahakna semdokpa ngambra yenghalase migi machaduna madubu yarakadrane Tayal Imase yarakane aina masak munna khangba angangne wa ama haibada frang sagotkadaba angangdo nate ingna tapna wari sanabada yagane mahak namdana lohondaba yade mabu hek loraba
इमासे नोंदाइरेंबा कइसु तौरोय अइगी थाजबने अमुकसु पाखतलिने लैना जात जात का इमासे गुली चारे 4 कापेना हेक्ता लैना पकदब नते नोंदाइरेंबगी खुचा असिदी मसाना मसाबु मुन्ना खंगजरी हेंदोक पाथोकना चाद्रे अखोइना कनबा ngamhorabadi mahaki punsi hanagum leiba ngamlakhini Tayalga kusumga wari sanaringai nongdairemba thorai maduda kusum haugatlaga phamu hairamaga imungda changki Tayalna tumse fadraba nongdairemba famtharaga hairai kaino yahorappaga pairai noi na pagi dukanduna kanana famhoraba ho isa fa khangne noi da laktaba se aigi khwaidagi mangjaba oiramene karige aduna ho noi thoise ai goijarage angang thanine kaidauge koheningdrira koigera koiroira noi thokpane ai holakano aigi thokpa tawjarage angang mahi sahandoine nungsi ipakta chingthabaga yaro priya nang nei chan koibide aina ai donu nupi koina hona jo khangaba aidi hauji fawwa ichanda mahaki layikta kaina ba kemta tawde aidi tawgadroba nahan wakai oiroidabada heksingnaraga leirodana laibakna farisu ngasidi noi thoida nungsi haikre kari angang da mung nungsi haijiliba nangi angang do hainuba nangna koiri dusu angang ni khangaba nongdaina hoiba nasa nasa wi anardi ai kaisu hairoi Tayalna nachineya sengawa nongdaina kaigino Tayalna ichalumuse nongdaina kariba Tayalna ho ichalumuse ba nongdaina natai jada mabung maki sakane Tayalna nabai oidoni mabung do nongdaina ho adu bude su khange yahaurakpaga kananu pilu musanage phone kaknabu su kuidri Tayalna wa nangbo angang da kaina yangwang khidaine nongan bo kana wari sanage kari laik paramdoino nongdaina ho wari sanaba nate mana laik baba aina tumba khangaba Tayalna adu su law nongdaina as nungai roi dori he Tayalna ho nang na tudo hojika nupa mana kana sangi nangdi khangjara moye nongdaina kanana Tayalna adu khangnaba nangsu makoi thongal da natrasu hangat handa bule se thogdowne nongdaina na tai jaroi da madu Tayalna adudi kaibui kayoiba natu lei makang ko kwakna lakna badawna aina ha nongdairemba natu lei makang ko nongdaina taningde Tayalna tadra tuuna nongdaina as chatluseba Tayalna matu se nungdi nungsiri nongdaina mitna fawwa yenghaningde Tayalna mama mapa machil manaw adagi masung mama nabina su yenghaningdaba nongdaina yenghaningde waloire Tayalna aiswa nongdaina nangna hena yenghaningdre Tayalna mahasirejan nongdaina nangle hokidra Tayal thanamlaga buletu thauraga chakhi maduda Tayal su inarai pari na koiba chatkena thorakpada nongdairembaga Tayalga hairap uki adubu wakhal uisindabi phana sangna laabani parina aina hojik urakpadubo kayada sathiriba nupano gari du amuk hallaga thaurai aduga thongalda khamlamlaga mayumda changai amubina kaidore thokibaga haladi parina chalaroi amubina karigino parina kaisu daude chaningakdraba amubina nangbu chattaba yadaba soiba yadaba thabaknena selka mayam ama puraga thokidaine parina chaningdre karino adum hekngangneba imungda changamaga thoki aduga thongalda khamliba gari duda mobile jel chanaraga leithoki amubina karino mana tawrisibo aibo nongdairembaga Tayalga sungangnari nongdaina aina kanaba kaisu fangoi haidunine farainiba asioidi natra Tayalna okhaksu yele he oiba da parise madona machanupi se mayum palhalaroi khalira khangde nongdaina
ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯁꯨꯛꯂꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏꯕ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯪꯃꯁꯨ ꯈꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏ ꯏꯕꯥꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯕꯥꯏ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯊꯧꯕ ꯁꯪꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇꯤꯅꯦ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯉꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯈꯨꯆꯣꯞꯇꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯆꯣꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯋꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯜꯂꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯦ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯄ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯗꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯗꯅꯦ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯀꯤꯔ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯪ ꯁꯨꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯖꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯂꯪꯈꯠꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯈꯨꯠ ꯐꯦꯠꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ 25 ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ 12 ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯕꯜꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯅꯩ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯩ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯆꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯇꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯦꯗ ꯂꯥꯏꯃ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯏꯌꯦꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯥꯂꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯀꯜꯂꯁꯨ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯍꯦꯜ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯒ ꯏꯆꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯎ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯎꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯆꯣꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯈꯣꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯃꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯦꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ
ngakhtang phamkhoda khawranglaga ubana hena magulai hainabane thoibana as khaiba mu hauraba nanga ichangase ai ki jaina ta sengna nakoi anina nahabu khaibada ai nungsina saubada thundaga khongpangna kaurine mata amane noi kangbu se khangaba Sanathoina kariba aduga nangna kapiraba thoibana kapadi kapteda nungsibagi kemta haibidabane aina Sanathoina oh ado aina kaurasu ngasidi sulak lakadaba mandre thoibana kariginoba Sanathoina da thoibada mana yam saubane thoibana kaiginoba adubu aibu maonda kemta tawkhideda khangde handak marakti atopa masilani kaina haigum lakum Christmas koiba lakpa ama ni thengna basidane aduda tawrini magise kaino Sanathoi noibu kemta thingdraboba tawganu khotkanuna ichanga nanga sumanaraga ne adum tawhalami oiramni call amda tawoba nangi mobile dagi talida nabuk phataba tawnuda nangba amda tawoba se tawgeba ado payatuni khangde ko ai nang suba ngamnaba pahalo kaino ne aina kamaina pahandoino amda tawoba Sanathoi mobile lauthoklaga nungsida call tawjai adubu ring chatlabasu call pairakte thoibana as paidrisibu kaiginoba masi nupisibu as loina soireda nupi su haiba kai nupinoba Sanathoidi machin khumchilaga nokjai thoibana kaino laifam khangdre aina aduga nanga noiduba nokningba adugine amuktaga tawbiyuba nungsina ho tawdasu yareba ayimungda leye se chawo thoiba nungsida cha tawgi yengai Sanathoidi yengba ngamdabagi laithooga nokjai nungsina michi anima taktak khachilaga thoibada noksili thoiba fup haugatlaga khupakna thage tawrai thoibana namaiduda tharaadi pisumga tatkanina nungsina masaka siga sidum chawba amta kaino ne thoibana nang oina cha nungsina yam saugaliko mi machadi thoibana karem ka thainara kanuko nungsina karem naba nateba thoibana nang nungsina kaino as yam tanjaida phamoba thoibana phamoy amta kayam kuire nangna call phange paide text wange halakte aduga mana irem lemnaga nungaina Christmas ta thengnaba nupa amaga ngauri kaina nungsina Sanathoina amu hairamani haidana da leiraba sibune adum hek apang mata halida ai nupase thoibana mana da kemna chungbi ponte nungsina na chungde thoibana Sanathoina noi anigi romance do yareba famtharo o chaminarase ai chaningbana ngaureba thoibasu Sanathoina haibadagi famtharakle adudagi nungsi su famlaga chanaba sema ibadu pirai nungsina nahangaidi fast food ki irulujadabi mayamna thongbani chaido adubu ngasidi nang nupina sembane nakhut amukne tatkhini ko chanabu honabada thoibana yam haibai mawongda Sanathoina haibani chau nakhutna saga yaromda dana amu thoibana noi ani nungsina ho ise kyam nungsi yengthokpani ba nangna ise nungside ngasidi phajana khange aina nongni ni khak tumina leibada nang laifam khangdabi aibu thira idana madubu penjaba leite thoibana nungsi changyeng kaiduni ne nungsina aina nungsi changyeng parikhada paukhum yengba aduga Sanathoina wahang semba oja aduga nangna mahairoi tarene natra nungsi maya ihi higatlaga nokjai maduda Sanathoisu nokjai Sanathoina yaya asengba nungsibani natra da thoiba thoibana as noi anigidu amta toko ado noi thabal chonggadaba natroba Sanathoina chongdoine machum tana ke tharaga chongthadoine kanana khangba parikha ngamkhidabasu parikha bu ngamgadroba thoibana kaidaudoiba ngamni ko ngakholakanu Sanathoina sum haibanida nungsina nupa nangbu ai sangba ngamgadroba thoibana lemna thaba yabroba khudang du nappaga leinaba khutta gam taisilaga la adoine
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠ ꯅꯪꯅ ꯇꯩꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯩꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯍꯝ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯏꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯣ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗ ꯑꯣꯡꯂꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯛꯊꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯦ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯥꯎꯍꯟꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪ ꯁꯨꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ꯭ꯔꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯁꯦ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ